Bienvenue dans cette vidéo consacrée à la protection de votre foyer et de votre famille grâce à la puissance de la prière. Dans les moments d'incertitude et de vulnérabilité, nous trouvons réconfort et force dans les paroles inspirantes des psaumes 91 et 121 de la Bible. 6 versets nous rappellent que l'Éternel est notre refuge et notre forteresse, une source de sécurité inébranlable. Au cours de cette vidéo, plongeons profondément dans ces versets sacrés, méditons sur leur signification profonde et connectons-nous avec la puissance divine qui veille sur nous. Utilisons ces prières pour ériger un rempart spirituel autour de votre maison et de votre famille, invoquant la protection divine pour éloigner les peurs, les doutes et les dangers. Que cette vidéo soit un moment de réflexion, de méditation et de connexion spirituelle. Engageons-nous pleinement dans ce moment de prière, ouvrons nos cœurs à la présence de l'Éternel et permettons à sa grâce et à sa puissance de remplir nos vies et celles de nos familles. Avant de commencer notre prière, prenons un instant pour nous préparer. Trouvons un endroit tranquille où nous pourrons nous concentrer et installons-nous confortablement. Que cette vidéo soit une source de réconfort et de force pour nous, que la paix de l'Éternel remplisse nos cœurs alors que nous nous tournons vers lui dans la prière. Éternel, notre Dieu créateur de l'univers, nous nous rassemblons humblement en ta présence sacrée aujourd'hui, implorant ta puissante protection pour nos foyers et nos précieuses familles. Nous proclamons avec assurance, l'Éternel est notre refuge et notre forteresse. Nous te louons pour ta bonté infinie et ton amour éternel. Tu es notre solide fondation, notre refuge, notre source de réconfort et de sécurité. Nous te remercions de veiller sur nous jour et nuit, de nous entourer de ton amour infini. Nous te prions instamment de répandre ta puissante protection sur nos demeures. Que ton Esprit Saint remplisse chaque pièce, repoussant toute obscurité et malveillance. Protège nos familles, ô Dieu Tout-Puissant. Protège chacun d'entre nous, des plus jeunes aux plus âgés. Unis au cœur dans l'amour, la compréhension et le respect mutuel. Que ton amour resplendisse dans nos paroles et nos actions, et que nous soyons une source de soutien les uns pour les autres. Tu es notre solide fondation, notre refuge, notre source de réconfort et de sécurité. Nous te remercions de veiller sur nous jour et nuit, de nous entourer de ton amour infini. Nous te prions instamment de répandre ta puissante protection sur nos demeures. Que ton Esprit Saint remplisse chaque pièce, repoussant toute obscurité et malveillance. Protège nos familles, ô Dieu Tout-Puissant. Veille sur chacun d'entre nous, des plus jeunes aux plus âgés, unis au cœur dans l'amour, la compréhension et le respect mutuel. Que ton amour resplendisse dans nos paroles et nos actions, et que nous soyons une source de soutien les uns pour les autres. Préserve-nous des influences négatives du monde extérieur. Fais de nos maisons des havres de paix et de foi, où ton nom est glorifié en permanence. Que notre maison soit un havre de paix et de foi, où ton nom est glorifié en permanence. Que ton Esprit Saint guide nos décisions et nos choix, et que nous demeurions fermement ancrés dans ta parole. Ô Seigneur, nous te supplions de placer tes anges célestes autour de nos demeures en tant que gardiens célestes, veillant sur nous pendant la nuit, nous préservant de tout cauchemar ou perturbation. Que ton bras puissant nous entoure en permanence, nous protégeant contre tout mal, qu'il soit d'ordre physique ou spirituel. Bénis nos maisons et nos familles en leur accordant santé, prospérité et joie. Que la paix de ton esprit envahisse nos cœurs et que nous vivions en harmonie les uns avec les autres. Nous te remercions sincèrement de nous écouter et de répondre à nos prières. Nous avons confiance en ta puissance et en ton amour éternel. Au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur, nous prions. Ô Seigneur, dans cette famille qui est la mienne, je ressens une perturbation de l'harmonie causée par les forces obscures des ténèbres qui cherchent à semer le chaos et la discorde. Je viens humblement devant toi pour te demander ta lumière et ta guidance.
Que ta puissante présence dissipe ces forces sombres et ramène la paix et l'unité au sein de notre foyer. Que ton amour divin inonde nos cœurs et nous guide vers la réconciliation et la compréhension mutuelle. Que chaque membre de ma famille ressente ta présence réconfortante et trouve la force de pardonner et d'aimer. Que nous puissions surmonter ces épreuves ensemble, sous ta protection bienveillante. Nous ressentons une profonde altération de l'harmonie familiale, causée par les influences néfastes et les forces obscures qui s'insinuent dans nos vies. Les tensions et les querelles ont remplacé la paix et l'amour qui devraient régner dans notre foyer. Seigneur, je te prie de délivrer notre famille de ces influences négatives qui cherchent à semer la division et la désunion. Que ta lumière divine pénètre dans chaque recoin de notre maison, chassant les ténèbres et dissipant toute forme d'obscurité spirituelle. Que ton Esprit Saint remplisse nos cœurs de paix, de compassion et de compréhension mutuelle. Je te supplie, ô Seigneur, de guérir les blessures qui ont été causées par les conflits et les discordes. Accorde-nous la sagesse de pardonner et la force de nous réconcilier les uns avec les autres, que nous puissions mettre de côté nos différences et nous unir dans un esprit d'amour et de solidarité. Que nos prières, ô Seigneur, montent vers toi comme un doux parfum, remplissant ta présence de notre désir ardent de voir notre famille restaurée dans la paix et l'harmonie. Que ton amour inconditionnel soit notre guide et notre réconfort dans les moments de trouble et d'incertitude. Ô Dieu de miséricorde et de guérison, nous nous tournons vers toi dans notre besoin de secours et de réconfort. Nous te supplions de jeter un regard compatissant sur notre famille alors que nous faisons face à des défis de santé qui menacent notre bien-être et notre bonheur. Seigneur, nous reconnaissons que la santé est un don précieux de ta part, et nous te sommes reconnaissants pour chaque jour de vie que tu nous accordes. Cependant, nous sommes confrontés à des maladies et des affections qui nous affligent et nous inquiètent profondément. Nous te prions de nous accorder ta guérison divine, que ta main puissante touche chacun de nous, guérissant nos corps et apaisant nos esprits. Que ta lumière brillante dissipe les ténèbres de la maladie et de la douleur, et que ton Esprit Saint apporte un réconfort céleste à ceux qui souffrent. Accorde-nous la force et la persévérance nécessaires pour faire face aux défis de la maladie, et donne-nous la foi pour croire en ta puissance de guérison. Nous te confions nos médecins et nos professionnels de la santé, Seigneur, et te prions de les guider dans leurs efforts pour nous soigner et nous soulager. Inspire-leur la sagesse et la compétence nécessaires pour prendre les bonnes décisions et nous offrir les meilleurs soins possibles. Que ta divine protection entoure notre famille, Seigneur, nous préservant de toute maladie et nous accordant une santé robuste et durable. Permets-nous de vivre dans la gratitude pour chaque jour de santé que tu nous accordes et aide-nous à utiliser notre vitalité restaurée pour servir et honorer ton nom. Que notre foi en ta puissance de guérison soit inébranlable, ô Seigneur, et que nous puissions témoigner de ta bonté et de ta miséricorde envers nous. Au nom de Jésus-Christ, notre médecin divin, nous te prions. Ô Dieu Tout-Puissant, source de vie et de guérison, je viens humblement devant toi pour implorer ta miséricorde et ta bienveillance envers ma famille qui lutte contre les maladies et les affections de la santé. Les souffrances physiques et les épreuves médicales ont envahi notre foyer, semant l'inquiétude et la peur parmi nous. Seigneur, je te prie de regarder avec compassion sur chacun de nous, touchés par la maladie et la douleur. Accorde-nous ta divine protection et guéris-nous de toutes nos infirmités. Que ta lumière divine soit notre guide dans l'obscurité de la maladie, nous apportant réconfort et espoir dans les moments de désespoir. Je te supplie, ô Seigneur, d'accorder aux médecins et aux professionnels de la santé la sagesse et la compétence nécessaires pour prodiguer les meilleurs soins à nos êtres chers. Inspire-leur des solutions et des traitements efficaces qui conduisent à la guérison et au rétablissement complet. Que ta main divine repousse toute maladie et tout mal physique loin de notre famille.
Renforce nos corps affaiblis et restaure notre santé physique et mentale. Permets-nous de retrouver la vitalité et l'énergie pour vivre pleinement nos vies et servir ta volonté avec zèle et dévotion. Seigneur, je te confie également la santé préventive de ma famille. Protège-nous des maladies et des accidents et accorde-nous la grâce de vivre dans la plénitude de la santé et du bien-être. Que nos corps soient des temples sacrés, honorant ta présence en nous gardant forts et en bonne santé. Que chaque membre de ma famille ressente ta puissante présence guérissante et trouve la force et le réconfort en toi, ô Seigneur. Que notre foyer soit rempli de louanges et de reconnaissance pour les bénédictions de la santé et de la vie que tu nous accordes généreusement. Au nom de Jésus-Christ, notre divin médecin et rédempteur, je te présente cette prière. Ô Seigneur, source de toute sagesse et de toute connaissance, je viens à toi avec un cœur humble pour te confier l'éducation et la formation de nos enfants au sein de notre famille. Nous reconnaissons que l'éducation des enfants est une tâche sacrée et exigeante, et nous avons besoin de ta guidance et de ta lumière pour les guider sur le chemin de la vertu et de la compréhension. Seigneur, nous te prions de bénir nos enfants avec un esprit avide de savoir et une volonté de comprendre. Accorde-leur la capacité d'assimiler les leçons qui leur sont enseignées, aussi bien à l'école que dans la vie quotidienne. Inspire-leur un amour pour l'apprentissage et une curiosité pour le monde qui les entoure. Nous te supplions, ô Seigneur, de nous aider en tant que parents à être des modèles de patience, de compassion et d'amour. Aide-nous à être des éducateurs diligents, guidant nos enfants avec amour et fermeté sur le chemin de la vérité et de la vertu. Donne-nous la sagesse de prendre des décisions éclairées concernant leur éducation et leur développement. Dans un monde rempli de défis et de tentations, je reconnais que l'éducation de nos enfants est une tâche importante et parfois difficile. Je te prie, ô Seigneur, d'illuminer nos enfants de ta lumière divine, afin qu'ils puissent comprendre la différence entre le bien et le mal et choisir toujours le chemin de la vertu et de la droiture. Accorde-leur la sagesse nécessaire pour prendre des décisions éclairées et la force de résister aux influences négatives qui pourraient les éloigner de toi. Que ton Esprit Saint guide chacun de nos enfants dans leur apprentissage et leur croissance, qu'ils soient à l'école ou à la maison. Accorde-leur la capacité d'assimiler les connaissances et les compétences nécessaires pour réussir dans la vie, tout en cultivant des valeurs morales solides et un caractère bienveillant. Toi qui pourvois à tous nos besoins selon ta richesse et ta gloire, je viens à toi avec humilité et foi, implorant ta bénédiction pour la prospérité financière de ma famille. Tu connais nos situations financières, Seigneur, et tu sais les défis auxquels nous sommes confrontés. Nous te prions de nous accorder ta grâce et ta providence, afin que nous puissions subvenir à nos besoins, rembourser nos dettes et prospérer dans nos entreprises. Bénis nos sources de revenus, ô Dieu, et fais-les fructifier au-delà de nos espérances. Accorde-nous la sagesse et la discipline nécessaires pour gérer nos finances avec prudence et responsabilité. Guide-nous dans nos décisions financières, afin que nous puissions investir judicieusement et éviter les pièges de la cupidité et de l'avarice. Protège-nous des difficultés économiques et des revers financiers. Que ta main bienveillante soit toujours sur nous, nous préservant des situations de crise et nous ouvrant des portes d'opportunité et de prospérité. Permets-nous de connaître la stabilité financière et l'abondance, non seulement pour notre propre bien-être, mais aussi pour être en mesure d'aider ceux dans le besoin. Ô Seigneur, enseigne-nous à être des bons intendants de tes bénédictions, à partager avec générosité ce que nous avons reçu, et à semer dans le royaume de Dieu avec foi et abondance. Que nos cœurs soient ouverts à la gratitude et à la reconnaissance pour toutes tes bénédictions, grandes et petites. Que ta providence divine nous entoure, ô Seigneur, et que tu nous guides sur le chemin de l'abondance et de la prospérité. Permets-nous d'utiliser nos ressources avec sagesse,
de planifier pour l'avenir et de faire preuve de générosité envers ceux qui sont dans le besoin. Nous te prions aussi de dissiper nos soucis et nos angoisses concernant l'argent et de remplir nos cœurs de confiance en ta providence infinie. Aide-nous à avoir une vision claire de nos objectifs financiers et à travailler avec diligence pour les atteindre, sachant que tu es avec nous à chaque étape du chemin. Que notre famille soit un exemple de fidélité et de confiance en toi, ô Seigneur, et que notre succès financier soit un témoignage de ta bonté et de ta grâce. Que nous soyons des bons intendants de tes bénédictions et que nous sachions toujours reconnaître que tout ce que nous avons vient de toi. Nous te remercions, ô Seigneur, pour ta promesse de pourvoir à tous nos besoins selon ta richesse et ta gloire en Jésus-Christ. Ô Seigneur, je te prie de déverser ton feu divin sur tous ceux qui veulent du mal à ma famille, que ta puissante lumière consume toute obscurité et que ton amour inonde nos vies, repoussant les forces malveillantes qui cherchent à nous nuire. Que ton feu purificateur brûle toutes les intentions malveillantes et protège notre foyer des influences néfastes. Accorde-nous la force et le courage de résister à toute forme de mal et de rester ferme dans notre foi en toi, ô Seigneur. Que ta justice soit faite et que ceux qui méditent le mal soient confrontés à la vérité de ta lumière. Que ta protection soit notre bouclier contre toute attaque spirituelle et que nous marchions dans la confiance en sachant que tu veilles sur nous, ô Seigneur. Que ton feu céleste soit notre défense contre les ruses de l'ennemi et que nous soyons préservés de tout danger, tant physique que spirituel. Que ton nom soit glorifié dans notre victoire sur le mal et que nous soyons témoins de ta puissance et de ta fidélité. Ô Seigneur, je te prie de déverser ton feu divin sur tous ceux qui veulent du mal à ma famille, que ta puissante lumière consume toute obscurité et que ton amour inonde nos vies, repoussant les forces malveillantes qui cherchent à nous nuire. Que ton feu purificateur brûle toutes les intentions malveillantes et protège notre foyer des influences néfastes. Accorde-nous la force et le courage de résister à toute forme de mal et de rester ferme dans notre foi en toi, ô Seigneur. Que ta justice soit faite et que ceux qui méditent le mal soient confrontés à la vérité de ta lumière. Que ta protection soit notre bouclier contre toute attaque spirituelle et que nous marchions dans la confiance en sachant que tu veilles sur nous, ô Seigneur. Que ton feu céleste soit notre défense contre les ruses de l'ennemi et que nous soyons préservés de tout danger, tant physique que spirituel. Que ton nom soit glorifié dans notre victoire sur le mal et que nous soyons témoins de ta puissance et de ta fidélité. Que ta puissance brûlante soit un bouclier protecteur contre les forces du mal et de la destruction. Nous te demandons, ô Seigneur, de repousser toute influence néfaste et toute intention malveillante dirigée contre nous. Que ton feu purificateur consume toute méchanceté, tout plan diabolique et toute attaque dirigée contre notre famille. Que ta lumière brille dans les ténèbres et que ton pouvoir écrasant soit manifeste pour dissiper toute menace qui pourrait nous entourer. Accorde-nous la force et la protection nécessaires pour faire face à toute adversité et pour triompher de tout mal qui se dresse sur notre chemin. Seigneur, nous te confions notre sécurité et notre bien-être, sachant que tu es notre défenseur et notre protecteur. Que ton feu saint soit un rempart impénétrable autour de notre famille, nous préservant de tout danger et nous conduisant vers la sécurité et la paix. Nous te remercions, ô Seigneur, pour ton amour inconditionnel et pour ta protection constante. Que ton feu brûlant soit notre bouclier et notre force dans les moments de trouble et d'adversité. Au nom de Jésus-Christ, nous prions. Notre Père céleste, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Accorde-nous aujourd'hui notre pain quotidien et pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas succomber à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Ô Dieu de grâce,
Je poursuis cette prière avec humilité et gratitude pour ton écoute attentive à mes supplications. Même lorsque les défis se dressent devant moi, j'ai foi que tu es à mes côtés, guidant mes pas dans chaque bataille et me conduisant sur le chemin de la justice et de la vérité. Dans ce monde souvent incertain et parfois effrayant, que tu demeures mon refuge solide et que ma foi en toi grandisse, devenant une source d'inspiration pour tous ceux que je rencontre. Je prie pour tous ceux dans le besoin, pour les sans-abri, les malades, les opprimés et les affligés. Que ton amour et ta miséricorde les touchent et que ton esprit les réconforte dans leur détresse. Je te remercie pour ta protection constante, ta sagesse infinie et ton amour inconditionnel. Que ta lumière brille dans ma maison, illuminant ma vie quotidienne et témoignant de ta grâce et de ta puissance. En ta grâce et ton amour, je confie ma famille et ma maison entre tes mains puissantes. Puisses-tu toujours être mon refuge et ma forteresse, et que je vive chaque jour avec confiance en ton amour inébranlable. Je présente cette prière avec un cœur reconnaissant et rempli d'espérance, au nom de Jésus-Christ, mon Seigneur et Sauveur. Seigneur, tu es ma refuge et ma forteresse, en toi je me confie. Tu me délivres des pièges de l'ennemi, de la maladie et de la mort. Sous tes ailes protectrices, je trouve un abri sûr. Ta fidélité est mon bouclier et ma cuirasse. Aucun malheur ne peut m'atteindre, aucune plaie ne s'approchera de moi. Tu es mon secours et mon soutien. Jamais tu ne sommeilles ni ne dors. Tu es le gardien de ma vie, préservant mon âme de tout mal. Tu bénis ma maison et ma famille, répandant ta grâce et ta faveur sur nous, maintenant et pour toujours. Seigneur, toi qui nous donnes la santé et la prospérité, qui combles nos vies de joie et d'amour, je t'élève des louanges et des remerciements pour ta bonté infinie et ta fidélité sans faille. Ta puissance et ta majesté sont dignes de gloire, et je te rends grâce pour ta présence constante et ta protection assurée. Que ton Saint-Esprit emplisse chaque recoin de ma maison de paix et d'amour, faisant de mon foyer un sanctuaire où ta présence est palpable. Éloigne toute influence néfaste et toute force malveillante, et que ton amour inonde chaque pièce, chaque recoin, érigeant ainsi une barrière impénétrable contre tout mal et toute adversité. Je me tourne vers toi, ô Dieu, sachant que c'est de toi que vient mon secours. Protège ma maison et ma famille des dangers visibles et invisibles, des maladies, des accidents et de toute adversité. Que ta lumière brille dans nos cœurs, dissipant toute obscurité, et que nous vivions dans la paix et la sécurité sous ta garde aimante. Seigneur, je te prie également pour mes voisins, afin que ton amour et ta paix s'étendent à travers mon quartier. Que la sécurité règne partout où ton nom est invoqué, et que ta bénédiction repose sur chacun de nous. Accorde-leur, ô Dieu, la santé, la prospérité et la paix dans leur foyer. Éloigne les dangers et les épreuves de leur chemin, et remplis leur cœur de joie et de sérénité. Que tes bénédictions les entourent comme une armure protectrice, les préservant de tout mal et leur accordant la force de surmonter les difficultés. Que nos relations de voisinage soient empreintes de respect, de compréhension et d'entraide, et que nous puissions vivre en harmonie les uns avec les autres dans un esprit de solidarité et de bienveillance. Seigneur, écoute nos prières pour nos voisins, et que ton amour agisse comme un lien qui nous unit tous, renforçant les liens de fraternité et d'amitié au sein de notre communauté. Seigneur, je me tourne vers toi avec un cœur chargé de soucis pour les membres de ma famille qui sont actuellement sans emploi. Je te présente leurs noms et leur situation individuelle, sachant que tu les connais intimement et que tu es au courant de leurs besoins les plus profonds. Père céleste, dans ta grande miséricorde, je te supplie d'intervenir dans leur vie et de leur accorder des opportunités d'emploi. Ouvre des portes pour eux là où il semble n'y avoir que des murs, et montre-leur les chemins que tu as tracés spécialement pour eux. Permets-leur de trouver un travail qui non seulement répond à leurs besoins matériels, mais qui soit également source de satisfaction et d'épanouissement personnel.
Je te demande, ô Dieu, d'être leur réconfort dans les moments d'incertitude et de découragement. Renforce leur foi et leur confiance en toi, en sachant que tu es leur pourvoyeur fidèle et attentionné. Accorde-leur la sagesse nécessaire pour prendre les bonnes décisions et pour saisir les opportunités qui se présentaient à eux. Je viens à toi avec un cœur lourd, te demandant de porter une attention particulière à ceux de ma famille qui traversent actuellement des périodes de chômage et d'incertitude professionnelle. Tu connais leur lutte intérieure, leurs inquiétudes et leur désir profond de trouver un emploi qui leur apportera satisfaction et subsistance. Dans ces moments de difficulté, je te supplie, ô Dieu, de déverser ta lumière sur leur chemin obscurci par l'absence d'opportunités. Accorde-leur la clarté mentale pour discerner les voies à suivre, la force intérieure pour persévérer malgré les obstacles et la confiance en eux-mêmes pour se présenter avec assurance devant les employeurs potentiels. Je te demande également, Seigneur, de toucher les cœurs des recruteurs et des employeurs afin qu'ils reconnaissent les compétences et les qualités uniques de mes proches et qu'ils leur offrent des opportunités de travail dignes et épanouissantes. Tu connais leurs luttes, leurs aspirations et leurs compétences. Dans ta bonté infinie, je te supplie de leur accorder ta guidance et ton soutien dans leur recherche d'un emploi adapté à leurs besoins et à leurs talents. Père céleste, tu es le pourvoyeur de toutes choses. Tu connais les désirs les plus profonds de leur cœur et tu sais ce qui est le mieux pour eux. Je te demande humblement d'ouvrir des portes d'opportunité pour eux, de les diriger vers des chemins professionnels où ils pourront s'épanouir et contribuer au bien-être de leur famille. Dans ces moments d'incertitude et de difficulté, je te supplie de fortifier leur foi et leur confiance en toi. Permets-leur de sentir ta présence rassurante à leur côté et de trouver un réconfort dans la certitude que tu les conduis sur le chemin de ta volonté. Seigneur, je te prie également de pourvoir à leurs besoins financiers pendant cette période d'attente. Donne-leur la capacité de gérer avec sagesse les ressources dont ils disposent et accorde-leur la tranquillité d'esprit nécessaire pour traverser cette épreuve avec confiance en ton amour et en ta providence. Que ton Esprit Saint les guide dans leur démarche, qu'ils soient remplis d'espoir et de courage, et qu'ils trouvent rapidement une situation professionnelle qui soit en accord avec tes desseins pour leur vie. Je te rends grâce, Seigneur, pour ta fidélité et ta bienveillance envers ma famille. Je m'abandonne à ta volonté et je te fais confiance pour pourvoir à tous leurs besoins selon ta richesse et ta gloire. Seigneur bienveillant, je viens à toi avec une prière pour les membres de ma famille qui désirent ardemment trouver un conjoint, mais n'ont pas encore trouvé l'âme sœur. Tu connais les désirs profonds de leur cœur, et tu sais combien ils aspirent à partager leur vie avec quelqu'un qui les aime et les comprend. Dans ta grande compassion, je te supplie de guider leurs pas vers la personne que tu as choisie pour eux. Ouvre leur cœur et leurs esprits à la rencontre avec celui ou celle qui sera leur partenaire dans la vie. Permets-leur de reconnaître les signes de ton amour et de ta providence dans les rencontres qu'ils feront. Seigneur, je te demande également de fortifier leur foi et leur confiance en toi pendant cette attente. Accorde-leur la patience nécessaire pour attendre ton timing parfait, sachant que tu as prévu le meilleur pour eux. Console-les dans les moments de solitude et de doute et remplis-les de l'espérance que tu les combleras de ton amour au moment opportun. Tu connais les désirs les plus profonds de leur cœur et tu comprends leurs peines et leurs frustrations. Dans ta grande miséricorde, je te supplie de leur accorder la grâce de rencontrer la personne qui leur est destinée selon tes desseins. Père céleste, tu as créé l'homme et la femme à ton image, et tu as institué le mariage comme une union sacrée. Je te prie de guider ceux de ma famille qui désirent se marier vers la rencontre de celui ou celle qui partagera leur vie dans l'amour, le respect et la fidélité. Dans leur attente, je te demande de fortifier leur foi et leur confiance en toi. Permets-leur de trouver la paix intérieure en sachant que tu as un plan parfait pour leur vie et que tu les conduiras vers la personne qui te glorifiera et les rendra heureux. Seigneur,
Je te supplie également de leur accorder la patience nécessaire pour attendre le bon moment et la bonne personne. Aide-les à se concentrer sur leur croissance personnelle, à cultiver des qualités telles que l'amour, la patience et la bienveillance, et à rester ouverts à ton plan pour leur vie. Père céleste, tu as créé l'homme et la femme à ton image, et tu as institué le mariage comme un sacrement sacré. Je te prie humblement de guider ces membres de ma famille dans leur quête d'un compagnon de vie compatissant et aimant. Permets-leur de rencontrer la personne qui leur est destinée, quelqu'un avec qui ils pourront partager leur amour, leur foi et leur vie. Dans ces moments d'attente et d'incertitude, je te demande de fortifier leur foi en ton timing parfait. Accorde-leur la patience nécessaire pour attendre la personne que tu as prévue pour eux et donne-leur la conviction que tu les conduiras vers cette rencontre au moment opportun. Seigneur, je te prie également de les soutenir émotionnellement pendant cette période de célibat. Permets-leur de trouver la paix intérieure et la joie dans leur relation avec toi et aide-les à cultiver des amitiés saines et édifiantes qui les encouragent dans leur cheminement spirituel. Esprit Saint, viens les envelopper de ta paix et de ta consolation dans leur douleur et leur souffrance. Donne-leur l'espoir et la résilience nécessaires pour affronter les défis de la maladie et aide-les à trouver le réconfort dans ta promesse de guérison et de rétablissement. Seigneur, je te prie également d'inspirer les médecins, les infirmières et les professionnels de la santé qui les prennent en charge. Guide-les dans leur diagnostic et leur traitement et accorde-leur la sagesse et la compassion nécessaires pour prodiguer les meilleurs soins à ceux qui en ont besoin. Que ta lumière brille dans les ténèbres de la maladie, ô Seigneur, et que ta grâce abonde dans la vie de ceux qui sont touchés. Que leur foi en toi soit fortifiée et que leur santé soit restaurée selon ta volonté divine. Au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Guérisseur, je prie. Esprit Saint, viens les envelopper de ta paix et de ta consolation dans leur douleur et leur souffrance. Donne-leur l'espoir et la résilience nécessaires pour affronter les défis de la maladie et aide-les à trouver le réconfort dans ta promesse de guérison et de rétablissement. Seigneur, je te prie également d'inspirer les médecins, les infirmières et les professionnels de la santé qui les prennent en charge. Guide-les dans leur diagnostic et leur traitement et accorde-leur la sagesse et la compassion nécessaires pour prodiguer les meilleurs soins à ceux qui en ont besoin. Que ta lumière brille dans les ténèbres de la maladie, ô Seigneur, et que ta grâce abonde dans la vie de ceux qui sont touchés. Que leur foi en toi soit fortifiée et que leur santé soit restaurée selon ta volonté divine. Au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Guérisseur, je prie. Tu es le grand guérisseur, celui qui apporte la santé et la guérison à ceux qui souffrent. Dans ta bonté infinie, je te supplie de regarder avec compassion ceux qui sont affligés par la maladie. Père céleste, je te prie de répandre ta puissante lumière de guérison sur ceux qui sont malades, de leur accorder la force nécessaire pour faire face à leurs afflictions et de leur donner l'espérance d'un rétablissement complet. Que ta main guérissante soit sur eux, ô Seigneur, pour apaiser leur douleur et restaurer leur santé physique et mentale. Dans ces moments d'épreuve et de souffrance, je te demande aussi de réconforter leur cœur et de les entourer de ta paix qui surpasse toute compréhension. Accorde-leur la patience et la résilience nécessaires pour traverser cette épreuve, sachant que tu es avec eux à chaque instant. Seigneur, je te prie également de soutenir leurs proches qui veillent sur eux avec amour et dévouement. Donne-leur la force de continuer à prendre soin de leurs êtres chers et accorde-leur le réconfort dans leur service désintéressé. Je te remercie du plus profond de mon cœur pour avoir écouté mes prières et pour y avoir répondu. J'ai une confiance absolue en ta puissance et en ton amour éternel, au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel.
Accorde-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Je poursuis cette prière avec humilité et reconnaissance pour ton attention à mes supplications. Même lorsque les défis semblent insurmontables, j'ai foi que tu es à mes côtés, que tu marches avec moi dans chaque bataille et que tu me guideras toujours sur le chemin de la justice et de la vérité. En cette période d'incertitude et parfois de crainte, je te demande de rester mon refuge solide, que ma foi en toi ne faiblisse jamais, mais qu'elle grandisse en moi, devenant une source d'inspiration pour tous ceux qui croisent mon chemin. Je prie pour tous ceux qui sont dans le besoin, pour les sans-abri, les malades, les opprimés et ceux qui sont dans la détresse. Que ton amour et ta miséricorde les touchent, que ton esprit les réconforte dans leurs moments de désespoir. Je te remercie encore pour ta protection constante, pour ta sagesse infinie et ton amour inconditionnel. Que ta lumière brille dans ma maison, illuminant ma vie quotidienne et faisant de moi un témoin de ta grâce et de ta puissance. Dans ta grâce et ton amour, je confie ma maison et ma famille entre tes mains puissantes. Puisses-tu toujours être mon refuge et ma forteresse, et que je vive chaque jour avec une confiance inébranlable en ton amour qui ne faiblit jamais. J'offre cette prière avec un cœur reconnaissant et rempli d'espérance, au nom de Jésus-Christ, mon Seigneur et Sauveur. Seigneur, tu es mon refuge et ma forteresse. En toi je me confie. Tu me délivres du piège de l'oiseleur, de la peste et de la mort. Tu me couvres de tes ailes, et sous tes plumes, je trouve un abri. Ta fidélité est mon bouclier et ma cuirasse. Aucun malheur ne m'atteindra, aucune plaie n'approchera de ma tente, car tu ordonnes à tes anges de me garder dans toutes mes voies. Tu me portes sur leurs mains, de peur que je ne heurte mon pied contre une pierre. Je marche sur le lion et l'aspic, je foule le lionceau et le dragon. Tu dis, parce qu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le sauverai et le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut éternel. Tu es mon secours et mon soutien, tu ne sommeilles ni ne dors. Tu es le gardien de ma vie, tu me protèges à ma droite et à ma gauche. Tu me préserves du malheur et du malin. Le soleil ne me frappera point le jour, ni la lune la nuit. Tu me gardes de tout mal, tu gardes mon âme, tu gardes ma sortie et mon entrée, dès maintenant et à jamais. Je bénis ma maison et ma famille, je répands ta grâce et ta faveur sur nous. Tu nous donnes la santé et la prospérité, tu nous combles de joie et d'amour. Seigneur, je te loue et je te remercie pour ta bonté et ta fidélité. Je te glorifie pour ta puissance et ta majesté. Je te rends grâce pour ta présence et ta protection. Je poursuis cette prière avec humilité et gratitude, sachant que tu es toujours là pour entendre mes supplications. Malgré les défis et les moments d'incertitude, je crois fermement en ta présence bienveillante à mes côtés, en ta capacité à me guider sur le chemin de la justice et de la vérité. Dans ces temps où le monde peut sembler sombre et effrayant, je te demande de demeurer mon refuge solide, de veiller sur ma foi pour qu'elle grandisse et devienne une source d'inspiration pour tous ceux que je rencontre sur mon chemin de vie. Je te prie pour ceux qui sont dans le besoin, pour les plus vulnérables parmi nous, pour les malades, les sans-abri, les opprimés. Que ton amour et ta miséricorde les enveloppent dans leur détresse et que ton esprit les réconforte dans leurs moments de désespoir. Que ton Saint-Esprit emplisse ma demeure de paix et d'amour, créant ainsi un sanctuaire où ta présence est constamment palpable. Éloigne toute influence néfaste, toute force malveillante, et que ton amour inonde chaque recoin de ma maison. Le psaume 121 proclame « Je lève les yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Ô Dieu, je regarde vers toi, mon secours, mon protecteur.
Je sais que tu veilles sur moi, que tu ne dors ni ne sommeilles jamais. Protège ma maison et ma famille des dangers visibles et invisibles. Garde-nous des maladies, des accidents et de toute adversité. Que ta lumière brille dans mon cœur, dissipant toute obscurité. Je prie également pour mes voisins, pour que ton amour et ta paix se répandent à travers mon quartier. Que la sécurité règne partout où ton nom est invoqué. Seigneur, je te remercie pour ton amour inconditionnel. Je te confie ma maison et ma famille, sachant que tu es le rocher sur lequel je peux toujours m'appuyer. Que ta bénédiction repose sur moi aujourd'hui et pour toujours. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Éternel, notre Dieu créateur de l'univers, je viens humblement en ta présence sacrée, implorant ta puissante protection pour ma maison et ma précieuse famille. Je proclame avec assurance que l'Éternel est mon refuge et ma forteresse. Je te loue pour ta bonté infinie et ton amour éternel. Tu es ma solide fondation, mon refuge, ma source de réconfort et de sécurité. Je te remercie de veiller sur moi jour et nuit en m'entourant de ton amour infini. Aujourd'hui, je te prie instamment de répandre ta puissante protection sur ma demeure, que ton Esprit Saint remplisse chaque pièce, repoussant toute obscurité et malveillance, que ton amour inonde chaque coin et chaque recoin, érigeant une barrière impénétrable contre tout danger ou mal. Dieu Tout-Puissant, je te confie ma bien-aimée famille. Protège chacun d'entre nous, des plus jeunes aux plus âgés, unis au cœur dans l'amour, la compréhension et le respect mutuel. Que ton amour resplendisse dans nos paroles et nos actions, et que nous soyons toujours une source de soutien les uns pour les autres. Préserve-nous des influences néfastes du monde extérieur. Fais de ma maison un havre de paix et de foi, où ton nom est glorifié en permanence. Que ton Esprit Saint guide mes décisions et mes choix, et que je demeure fermement ancré dans ta parole. Seigneur, je te supplie de placer tes anges célestes autour de ma demeure en tant que gardiens célestes, qu'ils veillent sur moi pendant la nuit, me préservant de tout cauchemar ou perturbation. Que ton bras puissant m'entoure en permanence, me protégeant contre tout mal, qu'il soit d'ordre physique ou spirituel. Bénis ma maison et ma famille en leur accordant santé, prospérité et joie. Que la paix de ton esprit inonde nos cœurs et que nous vivions en harmonie les uns avec les autres. En ce moment sacré, je viens à toi avec un cœur rempli de gratitude et d'humilité. Je te rends grâce pour toutes les bénédictions que tu as répandues sur ma vie et sur celle de ma famille. Merci pour ta constante présence à nos côtés, pour ta protection infaillible et ton amour infini. Merci pour les moments de joie et les défis qui nous ont rendus plus forts. Merci pour les leçons apprises et les miracles que tu as opérés dans nos vies. Que chaque jour soit rempli de reconnaissance pour tes bienfaits et que nous puissions toujours marcher dans tes voies avec foi et détermination. Au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur, je te rends grâce et je te loue, maintenant et pour toujours. Je te remercie pour toutes les bénédictions que tu as répandues sur ma vie, sur ma famille et sur ma maison. Merci pour ta présence constante à nos côtés, pour ta protection infaillible et pour ton amour infini qui nous entoure chaque jour. Merci pour les moments de joie et de bonheur que tu nous accordes, ainsi que pour les défis qui nous permettent de grandir en force et en foi. Je te rends grâce pour la santé que tu nous donnes, pour les provisions quotidiennes que tu nous accordes et pour les nombreuses grâces que tu répands sur nous. Que chaque jour soit un jour de reconnaissance et de louange pour toutes tes merveilles. Psaume 18. Au chef des chantres. Du serviteur de l'Éternel, de David, qui adressa à l'Éternel les paroles de ce cantique,
lorsque l'Éternel l'eut délivré de la main de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit, « Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel. Et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du sépulcre m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent ébranlés, parce qu'il était irrité. Il s'élevait de la fumée dans ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux, et il descendit. Il y avait une épaisse nuée sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui. Il était enveloppé des eaux obscures et de sombres nuages. De la splendeur qui le précédait s'échappaient les nuées, lançant de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le bruit du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux, il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma détresse, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma droiture, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai observé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma droiture, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme droit, tu agis selon la droiture. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple qui s'humilie, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me place sur mes lieux élevés. Il exerce mes mains au combat, et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient, et je deviens grand par ta bonté. Tu élargis le chemin sous mes pas, et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, et ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires, tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre, les fils de l'étranger me flattent, les fils de l'étranger sont en défaillance, ils tremblent hors de leur forteresse. Vive l'Éternel, et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté, le Dieu qui est mon vengeur, qui m'assujettit les peuples, qui me délivre de mes ennemis.
Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires, tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David, et à sa postérité, pour toujours. Psaume 22. Au chef des chantres, sur Biche de l'aurore. Psaume de David. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné, et t'éloignes-tu sans me secourir, sans écouter mes plaintes? Mon Dieu, je crie le jour, et tu ne réponds pas, la nuit, et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu sièges au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères, ils se confiaient, et tu les délivrais. Ils criaient à toi, et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi, et ils n'étaient point confus. Et moi, je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi, ils ouvrent la bouche, secouent la tête. Recommande-toi à l'Éternel. L'Éternel le sauvera, il le délivrera, puisqu'il l'aime. Oui, tu m'as fait sortir du sein maternel, tu m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le sein maternel, j'ai été sous ta garde, dès le ventre de ma mère, tu as été mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi quand la détresse est proche, quand personne ne vient à mon secours. De nombreux taureaux sont autour de moi, des taureaux de Basan m'environnent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, semblables aux lions qui déchirent et rugissent. Je suis comme de l'eau qui s'écoule, et tous mes os se séparent. Mon cœur est comme de la cire, il se fond dans mes entrailles. Ma force se dessèche comme l'argile, et ma langue s'attache à mon palais. Tu me réduis à la poussière de la mort. Car des chiens m'environnent, une bande de scélérats rôdent autour de moi. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils observent, ils me regardent. Ils se partagent mes vêtements, ils tirent au sort ma tunique. Et toi, Éternel, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, viens en hâte à mon secours. Protège mon âme contre le glaive, ma vie contre le pouvoir des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion, délivre-moi des cornes du buffle. Je publierai ton nom parmi mes frères, je te célébrerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Vous tous, postérité de Jacob, glorifiez-le. Tremblez devant lui, vous tous, postérité d'Israël, car il n'a ni mépris ni dédain pour les peines du misérable, et il ne lui cache point sa face, mais il l'écoute quand il crie à lui. Tu seras dans la grande assemblée l'objet de mes louanges. J'accomplirai mes vœux en présence de ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et se rassasieront. Ceux qui cherchent l'Éternel le célébreront. Que votre cœur vive à toujours. Toutes les extrémités de la terre penseront à l'Éternel et se tourneront vers lui. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car à l'Éternel appartient le règne. Il domine sur les nations. Tous les puissants de la terre mangeront et se prosterneront aussi. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Quand elle viendra, elle annoncera sa justice. Elle annoncera son œuvre au peuple nouveau-né. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Psaume 24. À l'Éternel la terre et ceux qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il l'a fondée sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur.
celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qui l'invoque, de ceux qui cherchent ta face, de Jacob. Porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, porte éternelle, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Porte, élevez vos linteaux, élevez-les, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui donc est ce roi de gloire? L'Éternel des armées, voilà le roi de gloire. Psaume 34. Lorsqu'il contrefit l'insensé en présence d'Abimélec et qu'il s'en alla chasser par lui. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel, que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel, célébrons tout son nom. J'ai cherché l'Éternel, et il m'a répondu, il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie, et le visage ne se couvre pas de honte. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend, et il le sauve de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Craignez l'Éternel, vous, ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lionceaux éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Préserve ta langue du mal, et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal, et fais le bien. Recherche et poursuis la paix. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Quand les justes crient, l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et les ennemis du juste sont châtiés. L'Éternel délivre l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui l'ont pour refuge échappent au châtiment. Psaume 55. Cantique de David. Ô Dieu, prête l'oreille à ma prière, et ne te dérobe pas à mes supplications. Écoute-moi et réponds-moi. J'erre çà et là dans mon chagrin et je m'agite, à cause de la voix de l'ennemi et de l'oppression du méchant. Car ils font tomber sur moi le malheur, et me poursuivent avec colère. Mon cœur tremble au-dedans de moi, et les terreurs de la mort me surprennent. La crainte et l'épouvante m'assaillent, et le frisson m'enveloppe. Je dis, « Oh, si j'avais les ailes de la colombe, je m'envolerais, et je trouverais le repos. Voici, je fuirais bien loin, j'irais séjourner au désert. Je m'échapperais en toute hâte, plus rapide que le vent impétueux, que la tempête. Réduit à néant, Seigneur, divise leur langue. Car je vois dans la ville la violence et les querelles. Elles en font jour et nuit le tour sur les murs. L'iniquité et la malice sont dans son sein. La méchanceté est au milieu d'elle, et la fraude et la tromperie ne quittent point ses places. Ce n'est pas un ennemi qui m'outrage, je le supporterai. Ce n'est pas mon adversaire qui s'élève contre moi, je me cacherai devant lui. C'est toi que j'estimais mon égal, toi, mon confident et mon ami. Ensemble nous vivions dans une douce intimité, nous allions avec la foule à la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est dans leur demeure, au milieu d'eux. Et moi, je crie à Dieu, et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin, et à midi, je soupire et je gémis, et il entendra ma voix. Il me délivrera de leur approche et me rendra la paix, car ils sont nombreux contre moi. Dieu entendra et il les humiliera, lui qui de toute éternité est assis sur son trône.
car il n'y a point en eux de changement, et ils ne craignent point Dieu. Il porte la main sur ceux qui étaient en paix avec lui, il viole son alliance. Sa bouche est plus douce que la crème, mais la guerre est dans son cœur. 6 paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées nues. Remets ton sort à l'Éternel, et il te soutiendra, il ne laissera jamais chanceler le juste. Et toi, ô Dieu, tu les feras descendre au fond de la fosse. Les hommes de sang et de fraude n'atteindront pas la moitié de leur jour. C'est en toi que je me confie. Psaume 64. Ô Dieu, écoute ma voix quand je gémis. Protège ma vie contre l'ennemi que je crains. Garantis-moi des complots des méchants, de la troupe bruyante des hommes iniques. Ils aiguisent leur langue comme un glaive, ils lancent comme des traits leurs paroles amères pour tirer en cachette sur l'innocent. Ils tirent sur lui à l'improviste et n'ont aucune crainte. Ils se fortifient dans leur méchanceté. Ils se concertent pour tendre des pièges. Ils disent « Qui les verra ?» Ils méditent des crimes. Nous voici prêts, le plan est conçu. La pensée intime, le cœur de chacun est un abîme. Dieu lance contre eux ses traits. Soudain les voilà frappés. Leur langue a causé leur chute. Tous ceux qui les voient secouent la tête. Tous les hommes sont saisis de crainte. Ils publient ce que Dieu fait et prennent garde à son œuvre. Le juste se réjouit en l'Éternel et cherche en lui son refuge. Tous ceux qui ont le cœur droit se glorifient. Psaume 70. Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui désirent ma perte. Qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte, ceux qui disent « Ah, ah !» Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu !» Moi, je suis pauvre et indigent. Ô Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon aide et mon libérateur. Éternel, ne tarde pas. Psaume 77. Ma voix s'élève à Dieu et je crie. Ma voix s'élève à Dieu et il m'écoutera. Au jour de ma détresse, je cherche le Seigneur. La nuit, mes mains sont étendues sans se lasser. Mon âme refuse toute consolation. Je me souviens de Dieu et je gémis. Je médite et mon esprit est abattu. Tu tiens mes paupières en éveil. Et, dans mon trouble, je ne puis parler. Je pense aux jours anciens, aux années d'autrefois. Je pense à mes cantiques pendant la nuit. Je fais des réflexions au-dedans de mon cœur. Et mon esprit médite. Le Seigneur rejettera-t-il pour toujours? Ne sera-t-il plus favorable? Sa bonté est-elle à jamais épuisée? Sa parole est-elle anéantie pour l'éternité? Dieu a-t-il oublié d'avoir compassion? A-t-il, dans sa colère, retiré sa miséricorde? Je dis, ce qui fait ma souffrance, c'est que la droite du Très-Haut n'est plus la même. Je rappellerai les œuvres de l'Éternel, car je me souviens de tes merveilles d'autrefois. Je parlerai de toutes tes œuvres, je raconterai tes hauts faits. Ô Dieu, tes voies sont saintes. Quel Dieu est grand comme Dieu? Tu es le Dieu qui fait des prodiges. Tu as manifesté parmi les peuples ta puissance. Par ton bras tu as délivré ton peuple, les fils de Jacob et de Joseph. Les eaux t'ont vu, ô Dieu, les eaux t'ont vu, elles ont tremblé. Les abîmes se sont émus. Les nuages versèrent de l'eau par torrents, le tonnerre retentit dans les nues, et tes flèches volèrent de toutes parts. Ton tonnerre éclata dans le tourbillon, les éclairs illuminèrent le monde, la terre s'émut et trembla. Tu te frayas un chemin par la mer, un sentier par les grandes eaux, et tes traces ne furent plus reconnues. Tu as conduit ton peuple comme un troupeau, par la main de Moïse et d'Aaron. Psaume 4:23. Ô Dieu, ne reste pas dans le silence, ne te tais pas et ne te repose pas, ô Dieu. Car voici, tes ennemis s'agitent, ceux qui te haïssent lèvent la tête. Ils forment contre ton peuple des projets pleins de ruses et ils délibèrent contre ceux que tu protèges. Venez, disent-ils, exterminons-les du milieu des nations et qu'on ne se souvienne plus du nom d'Israël.
LS se concertent tous d'un même cœur. Ils font une alliance contre toi. Les tentes d'Édom et les Ismaélites, Moab et les Agaréniens, Gébal, Ammon, Amalek, les Philistins avec les habitants de Tyr. La Syrie aussi se joint à eux. Elle prête son bras aux enfants de Lot, rételés comme Madian, comme Sisera, comme Jabin au torrent de Kison. Ils ont été détruits à Endor, ils sont devenus du fumier pour la terre. Traite leurs chefs comme Horeb et Zib, et tous leurs princes comme Zébak et Tsalmouna, car ils disent « Emparons-nous des demeures de Dieu, mon Dieu, rends-les semblables au tourbillon, au chaume qu'emporte le vent, au feu qui brûle la forêt, à la flamme qui embrase les montagnes. Poursuis-les ainsi de ta tempête et fais-les trembler par ton ouragan. Couvre leur face d'ignominie, afin qu'ils cherchent ton nom, ô Éternel, qu'ils soient confus et épouvantés pour toujours, qu'ils soient honteux et qu'ils périssent, qu'ils sachent que toi seul, dont le nom est l'Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Psaume 4, 20-10. Prière de Moïse, homme de Dieu. Seigneur, tu as été pour nous un refuge, de génération en génération, avant que les montagnes fussent nées et que tu eusses créé la terre et le monde, d'éternité en éternité tu es Dieu. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière, et tu dis, Fils de l'homme, retournez, car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier quand il n'est plus, et comme une veille de la nuit. Tu les emportes, semblables à un songe, qui, le matin, passe comme l'herbe. Elle fleurit le matin, et elle passe. On la coupe le soir, et elle sèche. Nous sommes consumés par ta colère, et ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi nos iniquités, et à la lumière de ta face nos fautes cachées. Tous nos jours disparaissent par ton courroux. Nous voyons nos années s'évanouir comme un son. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans, et, pour les plus robustes, à 80 ans. Et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère, car ils passent vite et nous nous envolons. Qui prend garde à la force de ta colère et à ton courroux selon la crainte qui t'est due. Enseigne-nous à bien compter nos jours afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Reviens, Éternel, jusques à quand? Aie pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous chaque matin de ta bonté, et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humiliés, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta gloire sur leurs enfants. Que la grâce de l'Éternel, notre Dieu, soit sur nous. Affermis l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Psaume 4, 11. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Psaume 109. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère.
Ils m'environnent de discours haineux et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve, que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint, tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi par ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 118. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier au grand. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel. C'est par elle qu'entrent les justes. Je te loue, parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux.
C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens, amenez-la jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise. Sans l'Éternel qui nous protégea, quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants, quand leur colère s'enflamma contre nous. Alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse est au-dessus de ma portée. Elle est trop élevée pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira, et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour, et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi, lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient, et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés, avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant. Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une parfaite haine. Ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exauce-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il fout la terre ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps.
Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains, j'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Pause. Hâte-toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume, ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite. À cause de ton nom, Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous les oppresseurs de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, mon bienfaiteur et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui qui est mon refuge, qui m'assujettit mon peuple. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses? Le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends. Touche les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller les éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau, je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Toi, qui donnes le salut au roi, qui sauva du glaive meurtrier David, ton serviteur, délivre-moi et sauve-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse, nos filles comme les colonnes sculptées qui font l'ornement des palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par 10 milliers, dans nos campagnes. Nos génisses sont fécondes. Point de désastre, point de captivité, point de cris dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai, et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté, je chanterai tes merveilles, on parlera de ta puissance redoutable, et je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame le souvenir de ton immense bonté, et qu'on célèbre ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous, et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, et ils proclameront ta puissance. Pour faire connaître aux fils de l'homme ta puissance et la splendeur glorieuse de ton règne. Ton règne est un règne de tous les siècles, et ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, et il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi, et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main, et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies, et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et il les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment, et il détruit tous les méchants.
Que ma bouche publie la louange de l'Éternel, et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est beau de célébrer notre Dieu, car il est doux, il est bienséant de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël, il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il panse leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il leur donne à toutes des noms. Notre Seigneur est grand, puissant par sa force, son intelligence n'a point de limite. L'Éternel soutient les malheureux, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec action de grâce, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait germer l'herbe sur les montagnes. Il donne la nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Ce n'est pas dans la vigueur du cheval qu'il se complaît, ce n'est pas dans les jambes de l'homme qu'il met son plaisir. L'Éternel aime ceux qui le craignent, ceux qui espèrent en sa bonté. Jérusalem, célèbre l'Éternel. Sion, loue ton Dieu, car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes fils au milieu de toi, il rend la paix à ton territoire, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre. Sa parole court avec vitesse. Il donne la neige comme de la laine. Il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux. Qui peut résister devant son froid? Il envoie sa parole, et il les fond. Il fait souffler son vent, et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, es-is, loi, et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations, et elles ne connaissent point ses ordonnances. Louez l'Éternel.